yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta, ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 38, daw kaji 1 kaw na 22. Masat dingsat lam, Dawi a mahkawn ga langai mi. Yehowa e, na a masin pawt ai hte ngai hpe hkum daru et, na a myit kahtet ai hte ngai hpe hkum sharin ya et. Na a pala ni nye a hkum hta jung nga nna, na a lata gaw nye a ntsa e adip nga ai. Na a sindawng kahtet ai majaw, nye a hkum shan hkam kaja nga ai n rai. Nye a yubak majaw, nye a n rut n ra ni masa nga ma ai n rai. Ngai shut hpyit ai gaw, nye a baw lim nga nna, li ai lit zawn, nye a matu nau wa li la nga ai. Ngai angawk angak ai amu majaw, nye a nma ni manam nga nna abya nga ma ai. Du krung ai hte ja ja tingkung nna ngai nga nga nngai. Shani tup yawn palawng hte ngai garen hkawm nga nngai. Nye a mashi ting kahtet machyi nga nna, nye a ashan hkam kaja nga ai n rai. Hpam mat ma nna, agrawp agrap ngai rai nga nngai. Nye a kraw lawang na madai ai majaw shabam nga nngai. Madu e, ngai ra ai nlang, na a man e nga nga ai. Ngai madai ai mung, nang n chye ya nga ndai n rai. Nye a salum adup nga ai, nye a n-gun yawm mat sali ai, nye myi a nhtoi pyi mat mat sai. Nye a ana majaw, tsawra ai ni hte jinghku ni ngai hte daw hka wa nna, nye a htingbu ni tsan tsan e tsap nga ma ai. Nye a myit masin hpe tam ai ni mahkam hkam nga nna, ngai hpe n kaja ai maw ai ni hkalem ai ga tsun nga ma ai. Shani tup myit magaw ai lam adaw nga ma ai. Ngai chyawm gaw, na lahpang ai wa zawn, hpa mung n na nngai, n-gup n hpaw chye ai ma-a ai wa zawn, ngai rai nga nngai. Gaja wa, na n na ai wa hte ndang kalang ga n chye tsun ai wa zawn, ngai rai nga nngai. Rai timung, Yehowa e, ngai nang hpe ala nga nngai. Nye a Madu Karai Kasang e, nang htan ya na ndai. Kaning rai nme law, nye a lagaw kashawt yang, ngai hta grau mayu ai ni, nye a lam n kabu lu mu ga, ngai tsun nga nngai. Ngai kataw magang wa nga nngai, ngai yawn hkyen ai nye a man e tut tut anga nga ai, ngai shut hpyit ai gaw, ngai nyem lu na rai nga nngai, nye a yubak majaw myit yawn nga na nngai. Nye a hpyen ni chyawm gaw sek sek rai nna, n-gun rawng nga ma ai. Mara n nga timung, ngai hpe n dawng ai ni law wa ma ai. Shanhte kaja ai hpe n kaja ai hte htang ma ai. Ngai kaja ai lam hkan nga nngai majaw, shanhte ngai hte nhtan shai nga ma ai. Yehowa e, ngai hpe hkum kau da et, nye a Karai Kasang e, ngai hte hkum tsan nga et. Ngai hpe hkye hkrang la ai Madu e, ngai hpe karum na lawan rit law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.